50. Автомобиль страхлакансем час-часах компанисен серепине ҫакланаҫҫӗ. Уйрӑмах тин ҫеҫ машина туянакансен асӑрхануллӑ пулмалла. Кун пирки Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем асӑрхаттараҫҫӗ. Автомобиль туянакансен пурин те хӑйсен транспортне страхламалла. Анчах компанисем хушма пулӑшусемпе ҫӑмӑллӑхсем тееҫҫӗ. Монополипе кӗрешекен служба управленине пӗлтӗртенпех автомобиль хуҫисем ҫак тӗслӗхсем пирки пӗлтереҫҫӗ. Вӗсен шучӗ икҫӗртен те иртнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Росгосстрах тӗлӗшпе ҫеҫ 70 ҫын килнӗ. Саккуна пӑснӑ пирки предписани те йышӑннӑ. Анчах компани ӑна пурнӑҫлама васкамасть-ха. Ӗҫе прокуратурӑна явӑҫтарнӑ. Монополипе кӗрешекен служба инспекторӗсем автомобилистсене тепӗр хутчен асӑрхаттараҫҫӗ. Страховка вӑхӑчӗ тухиччен уйӑх маларах ӑна тӑстарма документсем тӑратмалла. Страхлакан компанин хушма пулӑшу сӗнсен кайран укҫана шыраса илме ӳркенмелле мар. Водительсенчен чылайӑшӗ ку енӗпе саккун вӗсене хӳтӗленине ӑнланаҫҫӗ. Тӗслӗхе судра ҫирӗплетме ӳркенмелле мар. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков, Республика.